Ministériu Obras Públikas sei aselera projetu alargamentu estrada husi diresaun Cristo Rei ba Hera. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, ba jornalista sira, hafoin asina kontratu ho R4D, ho kompañia manán-na'in projetu pakote 16, reabilitasaun estrada rurál munisípiu Manufahi no Viqueque. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hato'o kestaun ne'e liga ho preokupasaun públiku no komunidade sira kona-ba rai-rahun suar maka'as tanba projetu alargamentu estrada husi Cristo Rei ba Hera. Maibé governante ne'e dehan, bainhira hala'o projetu ruma, sempre iha rai-rahun suar, tanba ne'e husu ba komunidade sira atu pasiénsia hodi hein to'o projetu ne'e konklui, no ministériu sei buka oinsá para aselera estrada refere, hodi redús rai-uut, no sei orienta kompañia rega. Ita halo estrada ne'e, labele rai-uut, ita halo, halo ya, rai-uut. Rega hela, ema rega, ema loro mana. Ita, você pergunta lá, mas bem, halo estrada aí também. Sira rega, mas loro mana. Rega menos. Rega lá, pasiénsia, mas aselera para estrada finaliza dia para. Obrigadu barak ba imi-nia kobertura, bele hato'o mensajen di'ak ba, bele hato'o. Portantu, dalan Cristo Rei ba Hera nu'udar dalan estratéjiku ne'ebé liga sentru kapitál Dili ho Hera, no fasilidade importante sira iha parte sidade Dili. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.